Mejuah-juah man banta kerina, man kam senina si nai kami Mamre. Wari si mehuli, wari si dem keriahen pengarapen man banta kerina, wari si mereken semangat man bandu kerina senina-senina kami Mamre, si sangana ndalani perawatan pengobaten. Subuk i rumah sakit, i rumah pe, subuk erkiteken positif COVID-19, bage pe erkiteken jenis-jenis pinakit si deban. Meriah ukurta, banci kita ngelakoken PA Mamre paksa enda. Mari dage sipuji lebe Tuhan, alu ras kita rende bas kitab ende-endenta, 276. 276 siendeken ayat si peempatken. Kudarami kerajaan Tuhan, ras pe kebenarenNa. IbereNa si niperluken tanda keleng ateNa. Ia ka penjuru selamat, Ia ka penampat. KataNa me ka pentambar, kuasaNa la ersibar. Mari ersada kita bas pertotonta. Malem ate kami, Tuhan, bekas penjujurindu kegeluhen kami. Meriah kal ukur kami, banci kami ngelakoken PA paksa enda. Pasu-pasu kal PA si lakoken kami, anak-anakndu Mamre. Gelah pemena seh pendungina erdalan mehuli. Gelah bas waktu si kentisik enda ibandingken bage buena waktu wari-wari kegeluhen si ibereken Kam man kami. Tuhu-tuhu fokus kami ngelakoken ibadah penembahen enda. Ipuji kami Kam, ersukuten kami bandu bas ngorati Pustaka Si Badiandu. Gelah narasi kerina tambah kengasupen kami, pehaga permuliaken Kam, gedang-gedang wari geluh kami. Reh kami ertoto bandu Bapa, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, 1 Petrus bindu 2 ayat 13 seh ayat 17. 1 Petrus 2 ayat 13 seh 17, nina bagenda tersurat. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna, bage pe man gubernur-gubernur si itugasken raja guna ngukum kalak si erbahan jahat, ras muji kalak si erbahan mehuli. Sabap sura-sura Dibata e me kap, gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesenikndu kalak bodoh si luan cakapna. Nggeluhlah bagi kalak si bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Si jadi temanta bas PA-nta sekali enda, nggeluh bagi kalak merdeka. Alu tujun gelah kita Mamre meteh, identitasta e me kalak si enggo merdeka. Gelah kita Mamre ngasup ncidahken jiwa nasionalisme i bas ngisi kemerdekanta. Alu perbahanen si mehuli, e me ulih kinitekenta man Tuhan. Janah PA-nta sekali enda ihubungken ras peringeten 76 tahun HUT Proklamasi Kemerdekanta, 17 Agustus enda. Mejuah-juah man banta kerina Mamre. Adi sianding-andingken, maka kita rakyat Indonesia si majemuk, si nterem enda, enda banci iandingken desken sada perahu si galang nuju ku sada tujuan bersama. I ja sue ras cita-cita proklamasi kemerdekaanta, e me masyarakat adil dan makmur. Janah tentuna e me tujunta kerina. Janah bagi biasana, bagi nina kuan-kuan, adi mbelang juma mbue sinuanna, adi nterem jelma nterem ka erbagena. Bagem sidah, bas 76 tahun enggo kemerdekaan bangsanta. Maka erbage-bage nge enda modelna, erbage-bage biakna, potongenna rakyat Indonesia enda. Lit si tuhu-tuhu serius sungguh-sungguh guna pekenaken, pesikap, memajuken masyarakatta, bangsa ras negaranta. Tapi gelah ka kurang mbue si dodoi, si menggerogoti, si erbahanca maka lambat tercapena cita-cita proklamasi e. I ja sidah seh genduari piga-piga pinakit si luar biasa si man hadapenta genduari. E me peredaran narkoba si enggo luar biasa. I ja adi ngerana kita kerna narkoba, Indonesia enda lanai genduari terjeng jalur lintas perdagangan narkoba. Lanai terjeng pemakai pengguna narkoba. Tapi pe lit ka si enggo memproduksi narkoba. Jenari lit ka pergumulenta genduari kerna korupsi. Maka adi lit seloro-seloro si pernah sioge bas cerita humor, maka lit nina rakyat Indonesia enda si lawes ku surga. Jadi bas surga ndai nina, maka jam sebuah negara, uga kecepatan putaran jamna, enda tergantung tingkat korupsina i tengah-tengah negarana. E maka nina jam piga-piga negara, la seri memang kecepatan tingkat putaranna. Tapi nina jam Indonesia nina, pas kal bagi kipas angin e terna putaranna. E maka nungkun ia nina man malaikat, "Uga maka bagah terna putaran kipas e?" Bagem kepeken ncidahken gambaren tingkat korupsi i tengah-tengah bangsa ras negaranta. E maka ban terna nina putaran jarum jam ndai. E maka enggo bali ras kipas angin. E maka enggo loyak tamaken i dapur. Gelah kalak si erdakan pe ula kapna melas. Bagem kira-kira gambarenna. Jadi, jenari sidah tantangen tengah-tengah negaranta pe genduari intoleransi. Bage pe sidah litna gerakan-gerakan terorisme ras kendala tantangen-tantangen si deban si adapi pemerintahta. Maka istilah genduari pe tekam nterem kang kalak si tanda kutip dahinna la lit si deban lain nyinyir nina. Mandagi kenca perasatna. Kai pe si ban pemerintahta la lit tempa si mehuli. Kai pe ban pemerintahta tempa kerinana salah. Em tantangenta. Mamre si kelengi Tuhan, saja tentuna kita sebagai Mamre, rikutken identitasta sebagai kalak si enggo merdeka. I ja merdeka ertina bebas, tidak terikat, tidak tertekan, tidak terancam. Tentuna la banci lang identitasta sebagai Mamre, sebagai kalak Kristen e, harus kita ncidahken kontribusi si mehuli i tengah-tengah bangsa ras negaranta. E maka nina ndai gambaren uga kita njagai ncidahken eksistensi identitasta sebagai kalak si merdeka e. Alu piga-piga dalan si pertama nina, e me arah kepatuhenta nandangi pemerentah si erkuasa. Subuk adi tengah-tengah negaranta enda raja banci sigambarken e sebagai presiden, wakil presiden, e maka pemerentah si meganjangna enda banci kataken jajar menteri, jenari gubernur, si tugasken raja nina ndai, nehken negakken aturen i tengah-tengah bangsa ras negaranta. Jadi tentuna kap kami maka melala enda iaturken pemerintahta aturen-aturen. Salah sada i bas pandemi COVID-19 enda. Maka tanda kepatuhenta man pemerintah si erkuasa, mari sipatuhi protokoler kesehatan. Termasuk i je, anjuren pemerintahta guna ipaksin. Adi memang kita layak untuk dipaksin, mari nggit kita ipaksin. Jenari terdauhen sidah nina ndai, maka kepeken i bas kita patuh man pemerintah e, i bas kita ndalanken tanggung jawabta e, bas konteks 76 tahun kemerdekanta. Bage salah sada gambaren kepatuhenta pe lain ndai ia buat bagin i bas pencegahen penyebaren virus corona. Maka nggo lit anjuren adi kita Kota Medan enda, anjuren pemerintah setempatta, maka la banci lang menaken wari enda, tanggal 1 Agustus seh 31 Agustus, kita harus masang bendera i depan rumahta. Kap kami, kita Mamre enggo me silaksanaken e, gam kira-kira. Jadi adi langa kin pagi enggo banci sicubaken, enggo banci silakoken. E tanda kepatuhenta, kira-kira. Labo berat e. Gampang bagelah. Jadi tentuna kap kami adi lit benderanta si tukur. Jadi bas kita nukur bendera pe enggo ka nampati teman-temanta. Si dahinna, usahana e me erdaya bendera, ras erbahan bendera. Jadi tekam kerina nge enda kai tersampat bas kepatuhenta ndalanken kai si kataken si aturken pemerintahta. Jenari terdauhen sidah ndai bas senina, kepeken bagenda. I bas kepatuhenta ndalanken kai si tetapken pemerintahta. Secara tidak langsung itu merupakan kesempatan, itu merupakan jalan bagi kita. Nina e me, guna mpesinik kalak bodoh si luam cakapna. Jadi perpulungen si ngaloken surat enda, e me kalak Kristen perlajang si marper-merap i belang-belang propinsi Pontus, Galati, Kapadokia, Asia, ras Bitinia. Kalak enda kelompok kecil i tengah-tengah masyarakat. Banci istilahken adalah golongan minoritas. Janah melala cakap si la mehuli kerna kalak enda. Ikataken kalak enda la loyal man raja, la loyal man pemerintah, erkiteken lit ka piga-piga si bertentangen ras nilai kekristenen, la ka nggit kalak Kristen e ngelakokenca. Misalna nembah man dewa-dewa, nembah man Kesar, e la ka nggit kalak Kristen e ngelakokenca. Bage pe lit ka cakap dardah, maka kalak enda nggeluh sebagai kalak eksklusif, memisahkan diri dari masyarakat si umum. Bahkan lit ungkapen, maka kalak Kristen e dipulung-pulung ia, ipanna jelma, inemna darah. Erkiteken bas lakon perdahin si badia, lit ka belas-belas, endam kulangku, endam darahku, ningen ka. Bage kira-kira. Tapi nina Petrus i jenda, untuk melurusken kai si icap kalak kerna kalak Kristen e sebagai si la mehuli, labo kam perlu mbue ngerana. Lang. Ucapan tidak perlu dikonter dengan ucapan. Tapi cidahken e, maka kai si tuduhken kalak man bandu itu tidak benar. Enda banci lakokenndu i bas kalak Kristen e perpulungen e ngelakoken perbahanen si mehuli. Jadi bas ngelakoken perbahanen si mehuli e, i jem kari secara tidak langsung, perlahan-lahan, kalak si deban ngidah kepeken kai si tuduhken man kalak Kristen labo tuhu, erkiteken lagu langkahna perbahanenna mehuli. Jadi teridah nilai si berbeda antara kalak Kristen ras jelma si nterem. Janah nina, arah bas kita nggeluh ngelakoken si mehuli, i jem kita teridah sebagai kalak bebas. Bebas labo bas erti rate-ate. Tapi bebas bas erti, bas kita ndalanken tanggung jawabta sebagai warga negara e. Kita melakukannya dengan sukacita, bas keriahen ukur, alu ukur ersuruh, alu ketulusen, alu dem tanggung jawab ketulusen ate seh kai. Sieteh kerina si lakoken e erkiteken kehamatenta, kepatuhenta man Dibata, si iaminken kita enggo netapken, enggo ngijinken ise jadi raja, ise jadi pemerentah si erkuasa. Jadi, alu nginget kita enda budak Dibata. Si la banci lang melakukan yang terbaik untuk Tuhan. Gelah Tuhan tetap terpuji, ipermuliaken. E maka, la pernah jadi beban man banta. La pernah siakap merupakan paksaan ndalanken tanggung jawabta sebagai warga negara e. Em si maksudkenna, nggeluhlah sebagai kalak bebas. Alu bage nina enda teridah, bage kebebasenta si ertanggung jawab e. Teridah i bas kehamatenta man kerina manusia. Kalak Kristen tidak membeda-bedakan. Ape kang bagi ndai kataken, bas konteksta Indonesia enda, kita nggeluh i tengah-tengah masyarakat yang majemuk heterogen. Janah bas kehamatenta man temanta, man kerina manusia, teridah pe uga kita ngkelengi temanta sada kiniteken. Jenari erkemalangen kita man Dibata, setia kita ngikutken Dibata, janah mehamat man raja. Ertina, bagem bas porsina si tempatken kerina kalak. Gelah teridah nilai lebihta ibandingken ras kalak si deban. Bage Mamre si kelengi Tuhan, mari sipakeken kebebasen si ibereken Dibata man banta e. Bebas tapi terikat. Terikat tapi bebas. Sebabna sura-sura Tuhan arah geluhta tetap terpuji Ia ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu Bapa, katandu si enggo seh man kami paksa enda. Suanken bas geluh kami, pasu-pasu kami, bereken kininggiten, bereken kengasupen man kami guna makekenca. Gelah i bas kami enggo imerdekakenndu, subuk sebagai rakyat Indonesia, bage pe kemerdekaan i bas kuasa dosa nari. Ipakeken kami kebebasen e alu dem tanggung jawab, cidahken nilai kami si enggo berbeda ras cara geluh si dekah. Reh kami ertoto bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari siendesken persembahenta alu rende kita Kitab Ende-Endenta 289, siendeken ayat si pemena. Lalap sikataken bujur, beritaken kemulianNa. Mbelin pemereNa banta, puji gelarNa, Dibata kap cilinggementa. Malem ateta, Tuhan Dibata penalementa, penanam-nanam bas geluhta. Mari ras kita ertoto. Terpuji ermulia Kam Tuhan, i bas gerejaNdu Mamre, makeken persembahen si ngendesken kami paksa enda. Jadiken persembahen kami jadi persembahen si metunggung sebagai alat pelayanan tengah-tengah gerejaNdu. Jadiken pe geluh kami jadi persembahen si nggeluh. Jadiken geluh kami i bas enggo ibebasken, imerdekakenndu i bas penjajahen nari, bage pe si enggo merdekakenndu bas kuasa dosa nari, gelah geluh kami maba guna si mehuli i tengah-tengah jabu, sekelewet lingkungen, bangsa ras negara kami. Tetap pasu-pasundu kami kerina Tuhan. Berekenlah perkuah ateNdu, gelah lit wari-wari kegeluhen guna banci dalani kami Mamre. Bage pe pasu-pasundu, gelah tetap sehat mejuah-juah kami kerina. Dingen senina-senina kami Mamre, teh Moria i tengah-tengah Mamre kami, rikut anak i tengah-tengah jabu kami, si paksa genduari daging kulana idenden pinakit, tah pinakit kai kal gia. Subuk sangana ndalani perawatan pengobaten, isolasi mandiri i rumah, bage pe irawat nami rumah sakit. Pasu-pasu Kam kerina, gelah nese tuhu-tuhu pinakit e salih jadi kesehaten. Pasu-pasu Kam gelahna i bas situasi PPKM darurat gia paksa genduari enda. Tapi program-program Mamre runggun sektor dalan mehuli, terlebih banci kami tetap ngelakoken PA Mamre. Alu bage Tuhan, teridah persadan kami si nteguh ras Kam. Jem kami ndatken gegeh terus guna ndalani wari kegeluhen si iberekenNdu. guna tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan. Pasu-pasundu kemahenNdu, seksi Mamre tengah-tengah runggun Simpang Seleng enda. Pasu-pasundu senina kami Mamre, pengurus Mamre tengah-tengah runggun enda. Bage pe senina si kami Mamre, jadi pengurus Mamre sektor 1 seh 19. Jaya mjujuri kegeluhenna, semangat ia terus guna ngelakoken PA Mamre, gelah e jadi usihen man kami kerinana. Pasu-pasundu senina kami Mamre si lanai kuh jabuna, si enggo menjadi orang tua tunggal, i bas ndalanken tanggung jawab si iampeken Kam man bana. Kuhi keriahen ukur senina kami Mamre, si nimai pemereNdu tuah anak i tengah-tengah jabuna. Mamre si enggo jadi saitun pe pasu-pasu Kam, sehat mejuah-juah tetap kerina senina-senina kami enda. Tek kami Bapa, Kam ras kami, njaya mjujuri kegeluhen kami, kuhi kerina si ibutuhken kami, sabap Kam si mada kuasa si megajangna. Enda pengarapen kami, reh kami ertoto bandu, bas gelar Tuhan Jesus si mada geluh kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami oba Kam bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.